Picasso, bienvenido a otra celebración de la argentinidad, acá en Fiestas Nacionales, donde el país se pone las medias limpias y se va de joda por ahí y no para hasta volver doblado el rancho. Si no, fíjense lo que fue esta hermosa fiesta, forro. ¡Atención! En la localidad de Quirquincho Cascoteado se llevó a cabo el Festival del Trago Gauchesco. Ahora vemos cómo la barguman Jacinta Blenders prepara unas bebidas que son furor entre los paisanos, como por ejemplo el Sexón de Pampa, que lleva vodka, jugo de naranja y yerba de ayer. El Bluditucco, vodka, tomate, tuco, pesto y unos fideos al dente. Y el preferido del público fue el Martini Fierro, vodka, aceitunas y una porción de pizza. Convide un trago, compañero. También en la ciudad de Arado Oxidado se celebró la fiesta del malambo acrobático, verdadero gimnasta del taco y la bota, el terror de las hormigas culonas. Levantan polvareda donde pisan. Para vos, Circo de Soleil, que la tenés adentro, estos pibes son argentinos. ¡Muy bien! Y en la localidad de Patada de Burro se realizó la carrera de sortijas, deporte de velocidad si los hay. Estos jinetes dejan todo para agarrar la codiciada sortija y ganarse una vuelta a Gratarola en la calecita del pueblo. ¡Qué lindo! ¡Qué verdaderos fiestones, eh! Pero yo sé lo que está esperando el paisano picarón. Las bellezas que fueron elegidas esta semana. Así que aflójese el cinturón y disfrute de estos hermosores femeninos. ¡Atención! Eloísa Flemagrosa, reina del perro seguidor del sulky. Felisa Krakatoa, reina de la meada de sapo. Y Gregoria Sifonasi, reina de la alpargata con bosta. Lindas prendas argentinas, ¿eh? Verdadera carne de exportación. Pero lamentablemente esta pava se quedó sin agua. Así que será hasta la próxima emisión de Fiestas Nacionales. ¡Sí, sí, sí! ¡Chao, chao, bambino! ¡No!